Գրիգոր Նարեկացի, Մատեան Ողբերգութեան, Բան Հ. Դ։ Տէր ամենայնի, արքայ երկնաւոր, ամէնքի համար, ամէն ինչի մէջ միշտ երկայնամիտ, անքննին որդի կենդանի Աստծոյ։ Այնտեղ իսկապէս պէտք է ողորմել, ուր չքացել է լիովին ամէն ակնկալութիւն։ Այն ժամանակ է բարեգործել պէտք, երբ տեսութիւնն է մտքի խափանուած։ Այն ժամ է պէտք միշտ մարդասէր լինել, երբ տկարութեան վտանգը իսպառ տիրապետում է ներսից ու դրսից։ Այն ժամանակ է լինում հարկաւոր բժշկութիւնը սրբազան ձեռքիդ, երբ բոլորովին տեղի է տալիս կենդանութիւնը մարդու էութեան բոլոր մասերում։ Այնտեղ պէտք է միշտ օգնութեան հասնել, ուր չկայ ելքի որեւէ հնար։ Այն ժամ կ'երեւայ մեծութիւնը քո, երբ բուժես վէրքերն յուսահատութեան։ Այն է իսկական քո բնութիւնը, որ անանկնկալ ժամին փրկութիւն հրաշագործես։ Յաղթահանդէսը քո այն կը լինի, որ վերջին շնչում կեանքի փակուած դուռն իմ առաջ բանաս։ Այն է շնորհը քո վայելչական, որ մոռանալով չար գործերը իմ, յիշես շարունակ բարութիւնը քո։ Նրանով ես հենց դու անոխակալ, որ ապերախտիս երախտագէտի հետ խնամարկես։ Սրանք տեսնելով պիտի համոզուեմ, որ այս բանական նուէրն իմ առ քեզ ընդունել ես դու նախկին գթութեամբ, եւ սովորութիւններն իմ չար ու յոռի պիտի խափանես։